Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! E futuro ku nos tur ke pa nos pais den su totalidat. Pasado mester stimulá nos di siña mehoransha, patriotismo, humildat, speransa i positivismo. P'esei ta prohibí pa lubidá. Pa nunka mas no kometé foutnan ku a influenshá bo bida negativamente, pero tambe pa usa i adaptá kosnan positivo pa un mihó futuro. Prohibí pa lubidá ta pa stimulá abo, pueblo, pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. Esaki un bia mas t'e motibu pakiko awe nos tin programa Prohibí pa Lubidá. I e puntonan di kontakto, e selular pa manda e mensahe di teksto, sinku, 18, 24, 58. Durante dje programa, mensahenan di teksto, anke esaki a bira impopular awe, Na momento ku bo tin BBM ku ta bai di un forma por nada, despues ku bo tin bo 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 package di obviamente di BB, bo pakete di data, p'esei MFK tin su BB tambe, su Blackberry i su Penta 265 FB 17 B. Sho nan, boso nan por kohe un stoel pa invitado. E tin mag di sinta. 265 FB 17 B. Nos adres elektróniko ku ta info@mfk.an. Nos adres elektróniko ku ta info@mfk.an. I di mes por sigui nos via di e kanal di MFK, ku un par di siman kaba nos a bin ta saka nos kinderziektenan i na e momentonan aki no solamente atrabes di e frekuensha 99.7 FM, Radio Mas, pero tambe atrabes di nos kanal di MFK, ku bo ta bai na ustream.tv/channel/SchotteGerrit i bo ta drenta den nos kanal di MFK. Mi ta bolbe ripití, ustream.tv/channel/SchotteGerrit i bo ta drenta den e kanal di MFK i bo por sigui e programa tambe atrabes di nos kanal di MFK, live, atrabes di señal audiovisual. Bo ta bai tambe na e fanpage facebook.com/SchotteGerrit, facebook.com/SchotteGerrit. Ora bo drenta bo ta weta un logo berde Live TV. Bo ta klik riba dje i bo ta wak e programa aki tambe live atrabes di nos kanal. Òf bo ta bai na facebook.com/Movementu Futuro Kòrsou pegá na otro. Tambe nos tin nos Instagram ku e adrès ta @Gerrit Schotte. Instagram @Gerrit Schotte. Nos kuenta di Twitter kaminda bo por keda informá di tur lokual komunikadonan, videonan, dokumentonan, potrètnan ta wòrdu outomátikamente di tweet na momento ku nos upload i bo por sigui nos via di nos kuenta di Twitter i asina keda informá over di susesonan di Movementu Futuro Kòrsou. E adrès ta @Gerrit Schotte. Twitter account @Gerrit Schotte. I manera ta kustumber kaba, mañan, òf eigenlijk awe no, Ansu, awe den oranan di awe nochi mes, e programa ta di upload riba youtube.com. Bo ta bai na youtube.com, bo ta search Gerrit Schotte pegá na otro i bo ta drenta den nos kanal di YouTube kaminda bo ta haña e programa djawe inmediatamente pa bo por ripitié. I esun ku no a logra skuch'é live a traves di Radio Mas 99.7 FM, por ripitié i wak di nobo. I asina aki informá i saka bo konklushon tambe a basá riba e informashon verídiko i balansá ku nos ta duna bo awe. Awe un programa, e último susesonan di dianan aki, pero un di nos miembronan di parlamento ku a señalá algu ku a sosodé i ya no keda nos nada otro di yama eigenlijk e ex-minister di Finansa pa un argumento nos a di unda señora Mary Goeloe a saka e punto aki. Pero promé ku nos drenta den tema, Shurandy Martina. Ayera, un aña mas di bida, mi amigu bon, hopi aña mas di bida, 29 aña, ta na Lausanne, Suiza awor aki, awe tabatin un kareda, ku tabatin ku kore nan, un pabien aki, mi sa ku pueblo di Kòrsou, apesar un dia despues, nos a papia ku bo un ratu, nos a papia ku bo un ratu, nos a deseá lo mehor, mi sa ku b'a haña hopi SMS, hopi WhatsApp, hopi BB, hopi mensahe di apoyo riba Facebook, pabien, sigui ku lucha, sigui propaganda dushi isla Kòrsou, nos ta ku bo. Awe, 4 di yüli, 4th of July. I bon nochi, nos tin aki na awe nochi, señor George Ramzit. Ken mas? Mohamed. Mohamed Jamaloodin, ex-minister di Finansa, empresario, pa hopi aña, awe back den su reino, na Speedy Security, hasiendo loke e ta hasi mihó. I dianan di skol tras su lomba, no ta broma, ku su yunan ku a kaba a gradua, otronan ku a bai over, awe nochi presente pasobra nos tin un tema i e tema ta bai over di finansa públiko. Algu ku mi ta kere ta hopi importante pa keda duidelijk pa pueblo di Kòrsou kiko esaki ta nifiká. Pero awe nos ta selebrando tambe 237 aña ku Merka a deklará su mes independiente. 237 aña, na aña 1776, Merka, Estados Unidos, 52 estado, a deklará nan mes komo pais Merka, nan mes independiente, awe ta selebrá 237 aña di independensia. Un pabien na tur esnan ku tin i ta gosa di nashonalidat merikano, ta sinti nan mes merikano i ku ta selebrá awe e dia di independensia, ku mi ta kere, manera nos tur sa ayanan na Merka, awe un dia ku un fiesta grandi, un fiesta nashonal, hopi grandi na Merka. Bon nochi, George. Mi ta kere no hopi tempu pasá, bo tabata aki den, pero toch den e setup nobo. Esaki ta promé biaha ku señor George Jamaloodin, ta den setup nobo, kaminda nos ta no solamente transmití via di programa di radio, pero tambe a traves di kanal di MFK. Felis nochi. Pa bo tambe, Gerrit, i lógiko, na radio skuchanan i esunnan ku ta sigui nos via di Ustream. Mi ke felisitá ku e logro aki, mi ta kere pa nos partido i pa bo mes persona tambe, lógiko, e un logro mas. Señora mi pensa, e manera señora Umpi ta bisa, nos ta 100 stap promé ku tur sobrá, den kaso aki MFK mi ta kere ta 101 stap. Den kaso aki promé ku tur sobrá, ke men di mi mas sinsero felisitashon pa esaki. I lógiko, awe nos t'ei pa nos por purba mas tantu ku posibel, ku e meta lógiko di informá kada un ku ta sigui nos aki, pero lógiko, e intenshon pa ta prohibí pa lubidá. Anto, esei nos t'ei awe. I Ok. Nami, promé ku nos drenta den tema, pasobra mi ta kere awe abo pa duna nos aklarashon. Señora Mary Goeloe, miembro di parlamento pa MFK, a saka un komunikado di prensa djamars anochi. El a sali djamars anochi, djarason, nos por a publiká. I pa esnan ku no a volg e, el a bisa lo siguiente. Ex-minister di Finansa, señor Jamaloodin, ta bolbe haña rason. Resientemente, Ministerio di Finansa a saka un rapòrt den kual E sifranan preliminar pa e relato finansiero pa aña 2012 ta wòrdu presentá. Remarkabel ta ku un bia mas, apesar ku Minister Jardim a duna di konosé na vários okashon, manera entre otro presentashonnan titulá Diálogo Nashonal i diskursonan den Parlamento di Kòrsou, e rapòrt di señor Jardim mes ta papia otro palabra. Ta bon pa menshoná ku e rapòrt aki ta basá riba sifranan real, realisatiecijfers, i ta un dokumento ofisial ku pa lei Minister di Finansas mester entregá na e Kolegio di Supervishon Finansiero ku yama CFT i tambe na Parlamento di Kòrsou na final di kada kuartal. Naturalmente den un dokumento asina aki no tin espasio pa mentira. Americo Today ta relatá. E rapòrt en kuestion ta indiká ku aña 2012 lo sera ku défisit total di 0,3 mion florin. Ku otro palabra, nos ta papiando di 300 mil florin. Ora, ora parlamentario aki ta skirbi kompliká. Ora bo bisa 0,3 mion florin, bo ta pensa ku un par di mion florin. No, no. 0,3 mion florin ta 300 mil euro. Ke men, e rapòrt en kuestion ta indiká ku aña 2012 lo sera ku un défisit total di 300 mil florin, kual ta ménos ku 0,1% di e presupuesto total di gobièrnu. Pueblo, no lubidá, presupuesto di nos pais, bo pais, ta 1.700 mion florin, mas o ménos. Nos ta rònt af ariba. E por ta 1.650 i piku. Pa nos asina e fásil, 1.700 mion florin. 1700,000.000. Sí, mi ta bisa asina pasobra ta montonan ku nunka nos no lo weta nos dilanti. Esaki ta presupuesto di bo pais. Danki na bo kontribushon. Abo ku ta paga OB, abo ku ta paga bo loonbelasting, bo AOV. Tur e afdrachtennan ku bo ta hasi, sagradamente. Bo ta bai paga bo plachi number. Tur e plakanan aki ta drenta den kas di gobièrnu i ta monta un total di 1.700 mion florin. Imaginá bo, e défisit di 2012 den rapòrt ku a sali lastu aki, ku ta basá riba realisatiecijfers, ta indiká ku e défisit di 2012 ta apenas 300 mil florin. Ku ta ménos ku 0,1% di e presupuesto total di gobièrnu. E défisit aki ta resultado di un défisit preliminar. Kaminda un défisit preliminar di 65,3 mion florin. Riba gewone dienst i un surplus di 65 mion florin riba kapitaaldienst. Análisis di défisit preliminar riba gewone dienst ta mustra lo siguiente. E défisit di 65,3 mion florin ta inkorporá un suma di 70,5 mion florin na entrada di impuesto ku ta pertenesé na aña 2012, pero ku lo wòrdu kobrá den aña 2013. Anto, aki mi ke para un ratu. Pasobra un komunikado asina aki, pa esun ku ta komprondé sifra, ta fásil. Pero pa un ku num dado momento no ta komprondé kiko nos ta indikando na e momento aki, e ta bira un kos ku nos mester yuda nan. Anto p'esei, e ex-minister di Finansa, señor George Jamaloodin, ku ta bai splika lokual e señor Jardim tin su dilanti i no por kambia komo realidat pasobra e sifranan real di lokual nos presupuesto ta. Jorge, George, pa pueblo di Kòrsou ta sigui e programa Prohibí pa Lubidá. Wow, Algin debe nos un par di minüt, ke men, nos tin, ta wak oloshi, mas spanta kaba, ta mitar di 9 ta bai bati. Pero nos tin un par di minüt, pasobra nos a kuminsá la, pa su falta. Kiko nos ke men ku e verhaal ku a bira un poko kompleho aki, e défisit aki ta resultado di un défisit preliminar di 65,3 riba gewone dienst i un surplus di kapitaaldienst. Bon, laga nos kuminsá ku Simpel, nos tin ku papia simpel pa e pueblo komprondé. Bo parti di gewone dienst, ta parti kaminda ku gobièrnu diariamente ta tuma tur tipo di kos. Bo por konsiderá papel, awa, pen, Esei ta potlood. Esei ta gewone dienst. Ke Gewone parti kaminda, den bo gewone dienst, bo tin e goods and service nan. Tur loke gobièrnu ta tuma, paga pa consultancy, paga koriente, tur loke ku ta. Un kos normal di tur dia. Gewone dienst. Ke men esei ta e capi esei ta e e post kaminda gobièrnu tin sèn pa. Pa bo drei tur dia kuné. Ke men su operations. Si, su operations. Ke men di eigenlijk bo ta paga salaris, bo ta paga tur tipo salarisnan di 4000 ambtenaar. Esei ta lokual nos ta yama den nos presupuesto e gewone dienst. Ante e kapitaaldienst. E kapitaaldienst ta loke ku bo ta ku loke ta invershonnan. Si por ehèmpel verbouwing di Fort Amsterdam. Ta bo capital dienst ta. Si bo cumpra computer ta loke ta loke ta e parti di capital. Si bo dicidi cu bo ke renova por ehempel scolnan ta di bin di bo capital dienst. Ok, ke men sèn ku bo ta buta pa bo invertí den bo infrastruktura ku ta di bo. Inmóbil bo por bisa, bo por sa di inmóbil pa bo komprendé. Si bo tin ku kumpra meubel bo ministerio, di unda mi ta sak'é? Capital dienst tambe. Si mi tin ku renová un edifisio di gobièrnu? Capital dienst tambe. Ok. Si mi tin ku kumpra papel i wc ku pèn? Gewone dienst. Gewone dienst, ok. Anto ri, kiko a pasa ku e gewone dienst? Anto kiko a pasa ku e capital dienst? Bon, ta meskos ku na 2011, kaminda ku Gabinete Schotte ta tin presupuestá, manera pa bisa 1.7 biyon, 1700 miyon, nos a usa hopi ménos ku esei riba nos gewone dienst plus nos kapitaaldienst. Na 2012 el a bolbe pasa atrobe. P'esei ta importante i ta prohibí pa lubidá ku ora i baweta ku eks minister Koeiman den parlamento a puntra, mi ta kòrda su desertashon kaminda ta bisa, tende, m'a tende diferente bia ku Gabinete Schotte a gasta sèn, a gasta sèn, a gasta sèn. I el a hasi un pregunta, el a hasi un pregunta na e Minister Jardim, el a puntr'ele direktamente, Gabinete Schotte a gasta sèn en bèrdat? No, a malgastá sèn, a, anyway, lokual nos ta wòrdu tildá di a hasi, anto e Minister a kontest'é. El a kontest'é ku despues di shete luna te ainda nan no por bisa ku e loke ku ta tin malgastamentu san ku tur e otro kosnan ku ta bisa ku gabinete Schotte a hasi maneho inkorekto. Esei el a bisa den parlamento, mi ta kere ku e ta un tres luna pasá ora ku eks minister Koeiman a puntr'é esaki. Anto e ora ei nos ta bini na e parti kaminda ku na 2012 riba nos kapitaaldienst loke ku nos a bisa ku nos ta bai hasi. Na invershonnan? Na invershonnan nos a hasi 65 miyon ménos. I. Dor esei tin un surplus di 65 miyon. Korektamente, pasobra e parti ei nos no a hasi. Pero ora bo bai na gewone dienst, mi tin ku bisa bo eigenlik ku esaki ta e raportahe di aprel 2013 ku ta papia di 2012. Pero Gerrit, mi ke pa nos papia un ratu, nos para un ratu. Bo tin ku kòrda ku dia 24 di sèptèmber 2012, ku tabata e siman di gòlpi di estado ku mi ta na Hulanda, mi a bin ku 44.4 miyon di BRK ku ta sèn di belasting di 2010. Kiko ta BRK? Bon, BRK ta sènnan ku ki ta pasa, bo tin kompanianan ku ta establesé na Kòrsou, anto ku sènnan ta wòrdu transferí di Hulanda pa Kòrsou. Anto den sa. Un kompania hulandes ku ta disidí finalmente di establesé su mes na Kòrsou, anto ora e transferí su sèn bin Kòrsou, e ta kai den e areglo ku nos ta yama BRK. Anto kiko ta pasa yori? Bon, den e kaso aki Hulanda ta kobra na Hulanda 5%, no, 8%, anto nos ta kobra kinan 2.4%. Ok, e 8% ku Hulanda ta kobra ei, pa ken e ta? Pa nos. Pero e ta kobr'el pa nos. Na nos fabor. Na nos fabor. Ok, anto e 2.4? E 2.4 di mes ta kinan nos ta kobr'el ta keda sigui nos tambe. Ke men eigenlijk den e areglo di BRK no tin niun sènt ta keda pa Hulanda? No. Pasobra ta kòrda men sènt ta bin sigui nos. Ta p'esei e ta un areglo. Ok, ke men kada bia. Anto ta kaba na 2019. Juist, ku ke men kada bia ku pueblo di Kòrsou tende ku tin un di bon di BRK, ta pasobra den e aña, na nos bisa 2013, nos ta na nos ta na wòki na 4 di yüli 2013. Durante aña 2013 tin kompanianan hulandes Ku a disidí di bin establesé nan mes. Mi ta papiando di un multinashonal, mi ta papiando di un E por ta hende privá tambe. un komersiante hulandes ku a disidí di bin biba Kòrsou, anto el a transferí su plaka pa Kòrsou atrabes di areglo di BRK. Korekto. Anto, dikon e BRK ta kumbinié? Bon, pasobra bo tin ku komprendé ku na e sistema fiskal ku nos tin. Ta aantrekkelijk p'e p'e bin akinan kompará ku na Hulanda. Ok. Anto e ora ta mas aantrekkelijk p'e bin ku su sèn akinan. E regeling ta duna un voordelige betaling den e parti ku nan hopi mas abou. Ke men konsekuentemente e ta kuminí e bini. I ta Anto di p'esei kon bo ta bisa bo a bin ku 44,9 mion na pasobra esei entradanan di areglo di BRK? Pasobra esei ta totalisá e komersio ku tabata tin den 2010. Nos ta hablando di 2000, pasobra nos tin ku aña 2011 i Nos tin ku aña 2012. sèn di BRK di 2011, I nos tin ku aña 2012. sèn di BRK di Ku ta 2012. balotá ongeveer na 20 mion euro te ku lastu, ke men kada un ta 20 mion. Ke Men men ta 40 dos mil mion. 11 ta 20 mion euro, Korekto. 2012 ta 20 mion euro. I ta p'esei m'a bai Hulanda, nos a bai Hulanda ta pa 2019, esaki ta terminá, anto mirando ku nos sektor finansiero di offshore ta un sektor hopi importante pa nos, tin kompetensia rònt mundu, anto nos a bai purba di baha esaki mas tantu ku ta Ke men posibel i e nos a 8 logra. por shento ante 2,4%. Kiko a kambia den areglo di BRK ora bo a bai Hulanda anto bo a bini bèk? Bon, E 8% a bira kiko? El a bira 5% i 0%. Ke men e 8% ku nan tabata paga na Hulanda a bira 5? E total, e total, ke men di, loke ku nos a regla ta e 10,4, ke men a ta bira 8, 5. A bira 5, anto tin kaminda ke por bira 0, ta dependé ku si Ora nan krea kuponan di trabou na Kòrsou, Korektamente. e ta bira, e ta transferí su sèn ku 0%. Korekto. Ok, mi ta sigui pasobra mi ke saka afó kiko Amerigo Thodé, miembro di parlamento di MFK, ke men ku eks minister di finansa señor Jamaloodin a bolbe, ta bolbe haña rason. Mi ta sigui. Den e défisit di seis, no, komo komo ku entradanan di impuesto pa lei ta keda registrá usando e asina yamá kasstelsel systeem, e entradanan di 2012 aki lo aparesé den e relato finansiero di 2013 en bes di 2012. E ta sigui bisa. Pues esaki lo resultá un di bon den aña 2013 kual tabata presupuestá i kobrá for di medio di aña 2012. Ta trata aki di 44,9 mion na entradanan di areglo di BRK ku ya a keda risibí for di Hulanda pero riba kual Hulanda a laga pone un claim. Si hues disidí na fabor di Kòrsou, e sèn aki pues lo no mester wòrdu debolbé na gobièrnu di Hulanda. Banda di esaki tin 25,6 mion florin di retraso den pago di impuesto pa aña 2012 dor di Curoil, Omzetbelasting i Invoerrechten, pa kual ya kaba tin un areglo di pago entre Landsontvanger i Curoil, ku a kuminsá kore entre 1 di febrüari 2013. Tur esaki por wòrdu komprobá den e relato ku a keda entregá na aprel 2013. Korekto. Kiko Amerigo ta refiriendo Bon, na dje akinan? Te na 24 di sèptèmber, si mi no ta erá, mi a firma ku minister òf staatssecretaris Wekers ku esei di BRK di 2010 ku ta pegá. Ke men eigenlijk bo ta kòrda mi a bai sin afspraak, sin nada, pasobra mi di mi ta bai lòs esei aki, pasobra nos tin mester. Ke men i mi a logra di lòs e, ke men ora mi a bini eigenlijk ta bini mi no a bini ku esei, pero mi a bini ku e papel si ku. Bo sa yega na un afspraak. Si, no, firma 24, kaminda ku e 44 miyon ta bin, pero loke ku ta pasa ta, esei ta un, anto e 26,5 miyon ku ta di accijns ku OB, ku a wòrdu firmá dia 29 di ougùstùs 2012, ta yega na un montante di 60,5 miyon florin. Ke bende, nan dos huntu bo ta yega na 60,5 miyon ku ta loke Amerigo ta bisa ku ta e dos partinan grandi ku ta draai om henter bo presupuesto. Pero Gerrit, ta aki mi ke riga ku bo ku na e parti ainda ku por ta nos tin ku betende esun di mei pasobra bo a lubida ku ainda nan no a papia dje 19,5 miyon di BTP ku mester a bini den ka di gobièrnu i nan no a papia ainda di e vrijval di SVB di 44 miyon ku tin desishon di Raad van Minister i tin e rapòrt ku mi ta kere pa Nos awenochi ta laga bot'el un bèki riba Facebook. Kaminda ku bo ta wet e rapòrt di Keesen, kaminda standaardnan internashonal europeo ta bisa bo ku bo por tin un wettelijke reserve hopi mas abou ku bo ta krea un vrijval di 44 miyon. Ke Bon, men di. pero ta bon pa indiká esaki. Lokual señor Jamaloodin ta trata di splika na e momentonan aki, ku. E trabou di un minister di Finanzas na momento ku tin plakanan ku atraves di, por ehèmpel, e areglo di belasting hulandes, ku na momento ku un kompania hulandes ta transferí su aktividatnan ekonómiko bin direkshon di Kòrsou, nos tin un areglo kaminda ku e plakanan aki ku ta yega Kòrsou via di BRK ta kontribuí pa e ingresonan ku kaha di gobièrnu tini i ku nun dado momento ta evitá ku ora bo tin défisit, e sèna aki ora nan yega na tempu sluit aan riba bo presupuesto, nan ta evitá ku gobièrnunan ta aktua manera nan a bin ta aktua e último shete lunanan. Nan no tin un programa di gobernashon, pero nan a traha sí riba un programa di medida. Anto nan no ta kla ku pueblo di Kòrsou. Nan tin mas medida pa atendé kuné pa Kòrsou. Dus lokual eks minister di Finansas na e momentunan aki ta splikando atrabes di e programa awe kuater di yüli 2013 Prohibí pa Lubidá ta lo siguiente, BRK ta un monto ku mester a drenta 44.9 ku ta sluit aan pa evitá ku na un dado momento bo ta bai buska 17 miyon, manera nan a bai buska OB di 6 pa 9% tabata pa haña 17.5 miyon florin. Anto kina nan bo ta papiando di BRK. Nos tin reservanan ku nos ta krea den SVB. Manera bo ta bisando awor aki, ku un rapòrt basá riba aktuarisnan ku normanan di Union Europeo ta indiká bo ku Kòrsou ta manteniendo un reserva demasiado 50%. Grandi pa un fondo di salubridat, siendo ku normanan di Union Europeo awe ta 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 bisa bo ku best practice Ta 18 pa 20%. Ta 18 pa 20%. Anto kinanan na Kòrsou nos ta manteniendo un reserva di 50%. Anto ki e 50% ei men e 20% ei ta 30% 46 miyon. Ku ta nifiká 46 miyon florin ku e gobièrnu aktual ta ninga di ahustá, anto nun dado momento evitá ku bo ta krea un situashon, un pustema, un efekto negativo sosial den bo pais dor di apliká medidanan. Anto Korekto. Anto nos a yega na lo siguiente, George. Anto na mi splik'é pa bo bisa mi si mi ta di bo ta di akuerdo ku mi ku lokual mi ta bai bisa. Nos tin un gobièrnu, esun di Hodge, sostené pa Pueblo Soberano, Partido Pais, Nashonal di Pueblo, anto esun ku hòrta asiento di par, kaminda ku a trata di resolvé finansas públiko via di un lei sosial. Pueblo, si bo no ta vòlg mi, nan nos ripití atrobe. Bo ta bisa ku bo tin un tekòrt finansiero, bo gastunan den salubridat públiko ta eksigí ku bo ta bin ku un reforma den seguro médiko, anto den seguro médiko bo ta pasa un medida finansiero kontra e pueblo. Pero di ki base? Ba bai buska un prima mas altu pa kobra, ba duna e pueblo ménos kuido pero bo ta lagando e paga mas, pero ba hasiel den un lei sosial. Lo hustu lo tabata ta no ku lo ba duna pueblo lokual e meresé di haña den su kuido médiko, anto trata e lei sosial pa lokual e ta, un lei sosial. Anto si bo tin ku buska un manera pa bo dèk un défisit ku bo tin, hasiel atrabes di un. Bo ke subi accijns bèk riba gasolin? Subi accijns bèk riba gasolin. Pero bo no por buska un manera di drecha bo finansas públiko atrabes di un lei sosial. Pasobra ki bo ta krea ori? Bo ta krea un situashon sosial intolerabel. I ku ta crash tambe. I si bo ripará awor aki ku bo ripará ku bo kana den den komersio bo tende kiko e komersiantenan ta bisa Gerrit, bo ta tende ku nan ta bisa bo 2012 tabata ta un aña bastante bon pa nan, pero e promé lunanan di 2013 aki ta tur ta reklamá. Pero. Bankonan a a boek un ganashi segun mi na aña 2012 di kwart milyard. Korekto. 250 miyon florin di ganashi. I si bo wak e sifranan di CBS loke nan ta bisa bo ku loke ta horeca aangelegenhedennan a bai ku kasi 5% dilanti. Turismo a bai ku 14%. 14%, ke men di ta úniko kos ku den e rapòrt nan ta bisa bo ku a bai atras tabata ta den sektor di bou, pero esei ta fei si bo wak e rapòrtnan ku tin fei 2007, ku 2008, 2009, 2000 tur e ta bahando tiki tiki pasobra tabata tin e balun ku nan a mi ta kere overprijs loke ta den e sektor di konstrukshon ku Bo ta yaba e ora ku e ta bin kue su lugá ku e tin ku bin kue bèk. Ke men tabata tin un balun estravagante ku awor aki mi ta kere tiki tiki e ta bin e ta bai na su lugá bèk. Pero biniendo bèk Gerrit, anto mas tristu dje kos ta ku si bo a wak korant ayera Amigu, bo nos menta nòmber di Amigu, bo ta tende ku VBC ta puntra i ta un pregunta ku e parlamentarionan di MFK tambe ta tin ku a manda puntra ta Ku bo ta tende ku Minister Jardim ta bisa bo na 2015, Gerrit, ku e ta bai baha belasting na balor di 50 miyon. Anto ayera VBC ta puntra, ta na unda den e begroting, di meerjarenbegroting bo ta weta esaki? Pasobra nan ta, bo ta ripara ku nan ta hasiendo yen propaganda ku nan ta bai hinka sèn den ekonomia, keseinan. Nos ta bayendo di shete luna, nos ta di shete luna, bo weta ni un sèn wòrdu hinká. Den e 2013 aki den ekonomia dor di gobièrnu? Bon, e solo hecho ku bo a para konstrukshon di hospital ba evitá alrededor di treshen mion florin drenta den sirkulashon di ekonomia di Kòrsou, anto no awor aki no, for di aña pasá. Pasobra ora e bidding internashonal a kaba, praktikamente tabata kla pa na Sèptèmber, òktober di aña pasá, na momentu ku ta tin e e situashon kaminda a bin un gabinete interino, práktikamente hòspital su konstrukshon por a start for di e último kuartal di aña 2012. Pero pa nos sigui relatá, anto George, anto nos tin un item mas ku nos ta trata un bes aki, lòs for di esun di finansas, anto lokual nos ta bezig ta relatando awe ta rapòrtnan finansiero. Ku ta sali ku a wòrdu analisá dor di frakshon di MFK i señor Américo Todey anteayera a saka un komunikado bisando lo siguiente, Eks minister di Finansas señor Jamaludin ta bolbe haña rason. Ante el a sigui bisa lo siguiente, Pues na momentonan ku korigí pa efektonan aki, ku efektivamente no ta nada otro ku un simpel registrashon tékniko di entradanan di impuesto di 2012 te aña 2013, e saldo riba gewone dienst tambe ta resultá positivo, i igual na 5.2 mion florin, surplus. Konsekuentemente, e saldo total di realisashon pa aña 2012 ta igual na 70,2 mion florin, kual ta e suma positivo di e 5.2 mion florin gewone dienst i 65 mion florin di kapitaaldienst surplus. Banda di esaki e défisit preliminar di 65 mion florin riba gewone dienst ta inkluí tambe e défisitnan den fondonan sosial, SVB, igual na 62,8 mion. Pues, asta promé ku koregí pa entradanan di impuesto di aña 2012 ku lo keda registrá na fabor di aña 2013, e défisit preliminario ta konsistí pa kasi 97% for di défisit ku no ta di gobièrnu mes, pero pa kual, pa lei, gobièrnu mester kompensá. Bo tin ku para un ratu aki nan, pasobra atrobe nos ta bolbe tende esaki ke men di ku e loke ku nos a bin ta bisa e último aña no ta gobièrnu su finansas ta robes. No tin nada robes ku gobièrnu su finansas. Kòrda ku gobièrnu ta responsabel konforme lei pa e fondonan sosial. Konsekuentemente ku dor ku e reformanan no a drenta, esei ke mende ku e sifranan di e fondonan sosial ta bai den kòrá, do gobièrnu e ora ku no tin nada ber ku ni ku su ámtenar ni ku su gastunan keseinan ta para responsabel tin ku saka e sèn ei anto ponele den e fondonan sosial. Ke be di e koe mes ta hopi duidelijk pa nos komprondé ku e situashon di e finansas di e gobièrnu, si bo ke wete e gobièrnu kaminda bo tin mandatarionan etsetera, loke ta gobièrnu, esaki ta sano, salú i sigur. Konsekuentemente ta tin asina tantu asta ku bo ta wete ku ta bai tin surplus. Pa motibu ku nos ta saka sèn i hinka den e fondonan sosial. Ke ta meskos ku bo ta supsidiá e fondonan sosial ku 65, eigenlijk e ta mas, e ta kasi 140 mion e ta, e total tabata ta. Pero dor ku nos hasi ehersisionan den yüni, nos el a bira hopi menos ku lokual ku tabata na 2011, pasobra awor na 2011 tabata kasi 160 mion nos a rekening presentá na 2011. Ok. Ke men, pa relatá den korto, pa bo komprondé lokual George, Jorge, ta trata di splika, ta mas simpel. Ora Nandino ta bai sania debe di pais, tabata debe di e gobièrnu antiano i tambe parsialmente di Kòrsou. Paso Kòrsou tabata e úniko pais den Antias Hulandes ku tabata por a fia plaka riba su nòmber propio. Kòrsou a nase ku 1.800 mion florin di debe. Ta korekto? Korekto. Ok. Ora bo sania debe parsial, anto bo no koregí e kosnan ku ta krea debe atrobe kada aña, práktikamente nos por bisa ku bo a hasi mitar trabou. No, bo a hasi trabou mes, pasobra e loke ku bo ku ta krea bo debe. Durante 20, 30 aña te kone. Kora bon, nos tin nos Toch, ta e en parte e fondonan di AOV ku nan ta bisa bo for di 97. Korektamente. Ku e echo ku na 75 b'a baha edat di penshun di 65 bai 62 i na aña 1993 b'a baha di 62 bai 60, anto na 97 actuarisnan a kuminsá duna gobièrnu SVB, APNA, kuminsá bisa minister di Finansa di Antias 23 Hulandes karta na tur. Ku bo tin ku ahustá edat di penshun paso e fondo ta bai bati bankarota. Anto bo no skucha, bo no ker a tende. Esei a buta ku na aña 2012, 13, kos a kue kurpa di bo finansas públiko. Anto boluntat polítiko pa aktua mester toka i yega riba mesa. Pero konkluí esaki di un forma balansá, abo awe den kas huntu ku bo famia, saka bo konklushon. Si bo sania debe den bo kas, na nos bisa bo kas tin 1.000 florin di debe na e momentonan aki. I ta buta ku práktikamente bo no por move. Paso bo entradanan di bo kasá ku abo komo hòmber di kas huntu ta 500 florin. Anto awe bo tin un debe di 1.000 florin ta pisa riba bo kas. I di mes bo tin gastonan. Bo ta sobra por ta 25 florin pa bo por paga pa bai debe di 1.000 florin. Ke men, bo ta den un situashon kaminda 1.000 florin ta stroba bo di funshoná. Pero, den kas, tin un kompai ku yama Jorge, na nos ehèmpel di budget, ku ta gasta di entrada ku kas tin di 500 florin, e ta gasta pa aña, e ta gasta 425 florin. Anto ta buta ku mama ku tata no ta sali for di e siklo di debe. Bon, ta yega un hende, anto ta paga 10 mil florin di debe ku tin, e ta paga 800 florin. Anto bo ta start back den bo huishouden di bo kas ku debe di 200 florin. Pero Jorge a keda gasta 425 florin pa aña den lokual tin na entradanan den bo kas. Anto ta buta ku num dado momento e 200 florin toch a bolbe krese. Pakiko, paso pa bo por sobrebibí den kas. Anto hasi tur lokual bo tin ku hasi, bo tin ku fia. Òf e gastonan ta buta ku e 200 florin outomátikamente ta kuminsá subi. Paso tin un défisit. Anto esei défisit ku esnan ku negoshá, no? Pa pais Kòrsou nase, no ta konta pueblo di Kòrsou e bèrdat. E bèrdat ta ku saneamentu di debe no tabata e solushon. Lokual nan mester hasi promé ku atendé ku e debe tabata ta atendé e kousa di e debenan. Anto e kousa di e debenan no ta solamente fondonan sosial, e ta dunamentu di supsidio pa loko durante e último 30 añanan, e ta dunamentu di garantianan di gobièrnu pa loko. Bo ke mi nombra un par? Kadushi Cliffs, Sonesta, Playa di Van der Valk. Tur e kon aki a kosta pais miyones di florin. Hospital nobo, un di e debakelnan finansiero den aña 2012. Kòrda bon ki ashes di anochi di den Staten over di hospital. Ta nos ta manda den Parlamento. Nos ta bisa Prome Minister ki ora e ta toca y difunto que en paz descanse a bisa cu ami ta bisa ki ora ta toca, ki ora ta bati. Anto ki ora tin mai busca manera di bati hombre. Ke men? Ex Prome Minister, nos tin asina tanto ex Prome Minister, a bira mane un modalidad na Kòrsou, segun mi bo por kore stage niun kaminda pasobra mi tin mama ku tatanan ta bini ku yunan na Hulanda ku ta buska moda di nan yu kore stage un kaminda na Kòrsou den un kompania. Nan no ta haña. Pero den gobièrnu bo por kore stage di 3 luna ku 6 luna pa minister òf prome minister. Fásil fásil. Sí. Den e demokrasia nos ta bibando awe. I sa, bo ta riendo na kas, pero ta un kos serio. Ta un kos serio, John. Un bèrgwensa. Ku nos ta kambia prome minister ku ministernan den gobièrnu na Kòrsou, manera no, ke sa, hasta nos sikiera wanta un dia ku un paña, ya. No, inkreibel, inkreibel, inkreibel. Anto, t'esaki e pais Kòrsou a para bira. Anto, kiko nan a hasi? Nan a usa finansas públiko pa buta un preshon riba gabinete Schotte. Nan a usa finansas públiko pa pinta gobièrnu pretu. Anto ta resultá awor ku sifranan ku nan no por skonde den rapòrtnan, anto su bo tin mas dokumento pa upload. Tempu ta bai, ta momento pa nos upload e dokumentonan aki pa abo a traves di facebook.com/SchotteGerrit. Bo ta download e dokumentonan aki digitalmente, bo ta wak riba bo computer, bo no tin di print i bo ta lesa lokual nos ta relatando na momento Na mi bravo un kos si ku mi ke bisa bo, ku no ta solamente e parti finansiero ku nan por pa riba gabinete Schotte, pero un kòrda, e kos mas importante ku nos no a fia sèn. Anto si bo wak, ku awor aki nan ta seki mata mensaken pa pa fia por sen. Haña fia sèn. Fia sèn, pa sobre interesnan, pa un kòrda ku gobièrnu tabata ta e finansiadó di mas grandi pa bankonan, pa institutonan finansiero, pa ekonomia di pa, pa fia serka e hendenan aki. Konsekuentemente, 2 aña largu, nos no a fia ni un sèn pretu. Esei ke men di, ku lógiko, ku nan ta sintá riba sèn sin pasa kon pasa di 20 sèn. I e kos ei ta trese un preshon enorme. Ke men di un gobièrnu ku ta baha belasting, pasobra un agora nos a baha belasting, nos no ta fia sèn. Anto sifrasnan ta mustra bo ku ingresonan ta op peil i hasta ku nan ta akumulando mas. Nan ta ku nos a presupuestá tambe. Ke men di tur kos ku ta positivo ta sosodé, pero e úniko kos negativo ku tabata sosodé, ku gabinete Schotte no tabata fia sèn. I promé kos ku bo a tende Pero fia sèn no ta mal. Pero bai bèk na e modalidat di fia sèn. Anto nos sa kon aki 10 aña, bo ta deal dor ku ekonomia krese, pais a krese, komunidat di Kòrsou a bira un pais por ta di 200, 300 mil habitante, ku por karga, berdat, ekonomia, pasobra esei ta nos problema. Muchu hende ta bai yega na edat di tin ku kobra penshon, muchu hende ta den edatnan haltu, kaminda nan tin mester di mas kuido médiko, anto e forsa laboral entre 18 pa 35 aña ta smal. Anto un ku ta yegando 60, 65 aña, ta mas tantu ku e man e forsa laboral pa traha. I Anto esei ta buta, ku den tur pais. Fondonan Sosial ta kobra pais, sea défisit òf ta obligá pa na un dado momento tin rekursonan pa por bin mas entrada pa kaha di gobièrnu. Ku hopi bia ta kiko? Introdukshon di belastingnan nobo. Òf kontrali, pasobra nos a prueba esei i ta esei mi ta kere tambe ta un dje puntonan ku bo mester para hopi ketu riba dje. Nos a prueba, Gabinete Schotte a prueba Ku nos ta bin ku sistema di belasting simpel. Anto ku ta generá mas ku ta duna empresa. Ku ta atraé mas tantu invershon djafó pa invertí den pais. Pasobra, shona, laga nos ta honesto. Nos ta prob'é. No, laga nos ta honesto. Grupo Sambil, anto ta bon pa bo san sa ku djamarsa i 2 di yüli, ora m'a sali for di Brionplein, dos avion privá a yega Kòrsou. Anto, mi no a logra bai Banda Bou, mi no a logra bai Bònt, mi no a logra bai Jambos, mi no a logra bai Montaña, paso nos tabata tin un sirkuito di seis ora atendiendo gruponan, komersiantenan ku ta bishitando Kòrsou riba 2 di yüli, paso pa nan no tin dia di fiesta, pa nan ta nos ta invirtiendo den e pais aki, awe mai un chèns yega, ma yega, ta dia feriado, no importa. Doñonan di Zara, Zara, grupo spañó, e doñonan di Zara, di Spaña, a yega Kòrsou 2 di yüli i nan tin 2100 vierkante meter den e proyekto di Sambil di hür pa Zara. Nan tin 800 vierkante meter di hür pa Bershka. Bon, por ta pa esunnan di sexo masculino cu ta atendiendo awor aki, bosan no sa kiko e marcanan ki ta nifica. P'e portmoney si bosan ta sinti. Pero no e marca. Pero p'e damasnan, nos princesanan den e pais aki, Zara cu Bershka ta dos marca importante. Anto e doñonan di Spaña a bin wak con Sambil ta canando. I ta tin, nos ta tin lunch, nos ta tin early dinner, nos ta tin famia Cohen huntu ku nan, nos ta tin un otro avion privá ku a yega ku hendenan over di un otro un tema, ku por sierto mañan meinta shetor den Mòru Bon Dia nos lo relatá mas over di e otro un grupo ku ta tei, pasobra trabou nan a sigui na Venezuela. Anto un avion privá a yega djamars 2 di yüli. Ke men ora m'a retirá for di Plaza Brion pa atendé Dia di Bandera, un dia ku pa mi ta un orguyo wak e bandera bunita ei ku 29 aña pasá i otro aña 30 aña selebrando nasementu di e bandera ei, di e konsepto, di e memoria, di e historia, di e pakiko nos tin un bandera tabata wòrdu selebrá. Trabounan a sigui na bienestar dje pais aki. Pero ta importante pa nos rònt af i nos bai na un item ku nos tin promé ku nos kaba ku e parti finansiero. Ta bon pa kòrda tambe ku e rapòrtnan Amerigo Today den e komunikado ta sigui relatá ku sifranan real pa e periodo te ku sèptèmber 2012 i nan ta tumba gobièrnu Schotte 29 di sèptèmber 2012. Nèt ora ta sera e di tres kuartal di aña 2012 i ku tin un rapòrt finansiero ta sali. Ku tambe keda traha i entregá na CFT i Parlamento dor di Minister Jardin konforme leinan vigente. Ante esaki a mustra ku riba 30 di sèptèmber 2012, pues na momentonan ku Gabinete Schotte a wòrdu bahá, e gewone dienst tabata registrá un surplus di 51.3 mion florin. I e pronóstiko tabata ta ku esaki lo a bira 9.7 mion florin pa 31 di desèmber. E sifra aki por wòrdu kompará ku e 5.2 mion florin ya ariba menshoná. Ku nos a kaba di menshoná awor e 5.2. Ke men, e ta terminá bisando lo siguiente. Ta na su lugá pa Minister Jardin mi splika pueblo, ta kon e sifranan ku el a presentá na vários okashon, i mi ta kere ke men Diálogo Nashonal, kaminda a trata di pinta un situashon doom scenario. Pais ta den un situashon kaminda purá sinku profeshonal tin ku drenta pa drecha ròtzooi ku Schotte a hasi den e pais. Ku Jamaloodin a hasi den e pais, ku tur hende a hasi den e pais. Anto ata ata aki. E bon gainan ku si sa kon goberná pais a bin pa resolvé tur kos. Logá, payasada, smoke screen, papiamentu di senarionan ku awe ta resultá ora rapòrtnan ta sali ku. Unda seishen miyon ke sinkushen miyon pasobra Nan di pais tin un défisit di. Sinkushen ku seishen miyon bo a tende nan papia pasobra ami ta kòrda presis. Rapòrtnan ta kedando kla anto su nos a put'é online korekto tin mas dokumento online tres dokumento online total overzicht inning diverse niet belasting ontvangsten in 2012 shownan subi riba facebook dot com slash schottegerrit download e dokumentonan wak nan digital no print blachi si no tin nodi wak nan riba bo pantaya lesa i saka bo konklushon i e ta termina bisando lo siguiente. Ta na su lugá pa Minister Jambi splika pueblo ta kon e sifranan ku el a presentá na vários okashon di défisitnan astronómiko di mas ku 306 mion florin un bia mas a resultá di ta kompletamente otro. Na vários okashon èks Minister Jamaloodin a atvertí pueblo ku e sifranan astronómiko aki no tabata nada mas ku un strategia pa por a logra pasa tur e medidanan doloroso pa pueblo, gañando nos pueblo, manipulando y convenciendo pueblo cu no tabata por otro. Señor Jamaloodin a pidi tur hende pa warda riba e documentonan oficial den cual e cifranan real lo aparece. Anto ta esey ta locual ta sosodiendo na e momentonan aki. Esaki awor ta e caso. Medidanan a pasa y cifranan pa aña 2012 a cambia bek. Anto nos no ta weta e treshen mion ni tampoko e seishen mion florin ku a wòrdu kantá den luna di òktober. Manera nan a saka tur e hendenan, nos a tin un konferensha masha grandi, sinku dia di Ports Authority, di e konferensha kaminda ministernan di turismo a bin Kòrsou, despues nan a take World Trade Center over pa kuminsá ku un proseso di diálogo nashonal, kaminda nan a presentá ku pais tin défisitnan astronómiko ku ta bai surpasá treshen seishen mion florin. Sifrasnan ta kedando kla, anto ta resultá ku ta e trabou ku no wòrdu hasi promé ku dies di òktober 2010, ku ta e fondonan di aov, ku ta e seguro médiko ku nos tin 20 aña ta papia di dje, ora Schotte ta kore den kurá ta hunga ninichi ku su amigunan. Sí, 11, dies, 11 aña, ku nos a kere nos tabata tin nos gobièrnu ta funshonando di un forma transparente, sano, di un forma responsabel, loga nan tabata bezig ta endeudá nos pais. Anto pa na dies di òktober 2010, ora esun ku tabata hunga ninichi, awo, haña responsabilidat den su skochi, nan bin gaña riba nos, ku ta nos a okashoná tur e situashonnan. Logá ta nan no ta tin boluntat polítiko pa atendé ku e kos manera mester ta. Anto bo sa kiko lo tabata nèchi pa nos hendenan grandi? Anto mi ta bolbe trese anektoda di djasabre huntu ku Dòkter Anders Rufus McQuarrie Makinana. En bes di ku nos a introdusí un AOV ku lo a subi paulatinamente di 60 bai 61, bai 62, bai 63 i yega finalmente na 65, nos haña nos obligá di pasa un lei kaminda AOV ta kambia di 60 bai 65. Dikon? Si no, mas di 45 mil persona ku awe tin derecho di kobra AOV lo a keda sin kobra nan penshun di behes. Mi ta yama e AOV, pasobra ta asina yama, pero den boka di pueblo, penshun di behes. Abo, mi hende grandinan stimá, ku a duna 30, 40 aña di nan bida pa awe nos por tin lokual nos tin awe, di un forma òf otro, den kalke ramo, bo kontribushon a wòrdu duná. Awe, nos ku ta yòngnan tin ku traha pa abo por sigui kobra. I esunnan ku ta bin nos tras, e generashon awe ku ta den banki di peuter, kleuter, lagere school, ta esunnan ku mañan, ora ami tin 65 aña, ta esunnan ku ta paga pa e fondo tin sufisiente finansas pa por kumpli ku nos. Anto kiko nan komo polítikonan a hasi? Keda sin kumpli ku pasun ku anto bin pasa un proyekto di lei ku a subi di un gòlpi 60 bai 65. Kuantu karta a wòrdu? 23, 13 di SVB, 10 di APNA. Kaminda tabata atvertí ku e fondo di AOV ta bai bati bankarota si no hasi. Algu. I laga mi splika bo dos punto mas ku ta importante pasobra awe bo a tuma e reakshon di e minister Jardim. E ta bisa ku CFT ku Standard and Poor no ta gaña, pero ta nan ta haña sifranan di finansas. Keme ora ku nan duna nan sifranan di National Dialoog, logos ku bo duna nan sifra ta análisis robes so no fásil. I es mas, Ken tabata traha sifras pa bo? Bon, bo SG lógiko. No, ken tabata bo SG? José Jardim. An e tabata esun ku tabata traha sifras ta E tabata presentá hasi tur kos. Ke bende es mas, ta esei mi ke para ketu ratu. Bo tin komprendé den e sinkuenta i piko òf sesenta aña ku nos tin, 45 aña Partido Nashonal di Pueblo i nos ta papia si bo ke bai di 2000 fe 2002 te ku 2010 ta Ercilio Zeus de Lanoy di Partido Nashonal tabata minister di finansas pero no ta esei Partido Nashonal ta tin e kartera di finansas 45 aña largu. Ke bo mes por kòrda Gilbert de Ken Paula. ken tabata direktor di finansas ántes, promé ku Jardin? Nos nos amigu Gregory Damun ta Ok. tin. Ke men di pa bo Ku komprendé awe ta ta Kentenhuis. Kentenhuis i ta miembro di Raad van Advies. Tambe. Korekto. I esei tambe. El haña, el haña por fin ta tin un vrun vrun. Manera ta bisa na Venezuela, run runes. Ta tin un run run ku e ta bai haña un kontrakt miyonario di Jardin pa hasi algu den finansas públiko, Awor Herbert, den ami ke belasting. felisitá e frakshon di MFK den parlamento, pasobra lógiko ku ta preguntanan tambe ku a bai kaba i lógiko Mi a komprendé ku no a haña niun dje kontestanan di e sigur 30 kartanan ku nos a manda pasobra ta un pregunta ku un miembro di Raad van Advies por ta tuma opdracht di gobièrnu, anto e mes tin ku duna Belangen. konseho di di Leinan leinan di finansiero. gobièrnu i si bo wak e kódigo di corporate governance ta bisa bo ku no ta mag tin geen enkele schijn di belangverstrengeling. Anto E pregunta ta Porta ku. ora nan ta sitá den Raad van Advies, e ta drei su lomba ku su stul, anto e ta partisipá òf e ta sali pafó. Por ta. Sí, por ta. E por ta bentana tambe. George, danki. Pero promé ku nos sera e programa di Prohibí pa Lubidá awe, lo siguiente. Mañan, 5 di yüli, Dia di Independensha di Repúblika Bolivariano Venezolano. Ban bèk 2 aña den tempu, ora a selebrá 200 aña di independensha di Venezuela. Dushi hòmber, independensha awe di Estados Unidos. Kuantu estado? 52. Mañan, Repúblika Bolivariana di Venezuela, selebrando 202 aña di independensha. Pero ban bèk 2 aña den tempu. Skucha lo siguiente. Ta 2 aña pasá, 5 di yüli, 4 di yüli 2011, antesala na 5 di yüli 2011 kaminda hefenan di estado di diferente pais a yega Venezuela pa selebrashon di Dia di Independensha di Venezuela. Skuch'el un bia mas. Esta es una transmisión del Ministerio del Poder Popular para la Comunicación y la Información de la República Bolivariana de Venezuela y la Red Nacional de Radio y Televisión. Primer ministro de Curazao, Gerrit Schotte. Transmitimos desde el Salón Simón Bolívar del Palacio de Miraflores. El jefe de Estado venezolano está acompañado del vicepresidente ejecutivo de la República, Elías Jaua, y el canciller Nicolás Maduro. Decíamos que en horas de la tarde, el día de hoy, el presidente de la República se mostró ante el país en cadena de radio y televisión, ofreció palabras a miles de venezolanos que se acercaron hasta la sede del gobierno nacional, informó acerca de su estado de salud. Ojalá, mi ke Ministro y mendi, ministra de Relaciones mi ke mendi defuntu Chávez ta bisa bo presidente. Korekto. Gerrit Schoot. Ya, nòmbernan difísil. Pero bo sa kiko tabata e kos mas great, George? I pueblo di Kòrsou, e video ta riba Facebook awor aki. Bai na facebook.com/schottegerrit i trankilamente bo por ripití e video aki wak. Wak ora mi ta dunando presidente Hugo Chávez Frías un abraso fraternal, e bandera di Kòrsou. Den kámara e tras nan. Bo sa kon honra boso eks prome minister ta sinti su mes na momento ku nos tin presensia físiko pero presensia simbóliko tambe atraves di nos bandera ayanan na Repúblika Venezolano. Ta wak e dos, wak e shot aki, George. Wak ken ta pará na links, wak ken ta pará na rèks. Anto wak ki ròl nan ta hunga awe. Na man rèks di presidente Chávez, si bo ta pará manera ami ta wak e video, na su man rèks, señor Nicolás Maduro, den e tempu ei kansiyer, minister di Buitenlandse Zaken, awe presidente di Repúblika Bolivariano, pará banda di dje. I na bo man links, Elías Jagua ku awe ta kansiyer di Venezuela. Ata nan dos parai huntu ku presidente Hugo Chávez Frías. Mayan, sinku de julio, dia di independensha di Repúblika Bolivariano Venezolano i un saludo fraternal, un abraso de corazon a la comunidad venezolana que vive hoy aquí en Curazao y que ha hecho de Curazao su país, su casa y que celebrarán mañana el hecho que hay un país independiente. Vecinos, hermanos, amigos. Anto un saludo tambe na señora Cónsul General Licenciada Sonia Alvarado Russell ku den e último añanan a desplegá un trabou pa buta un presensia, un imágen di Venezuela presente ku awe e buke Simón Bolívar a drenta nos haf i mañan anochi lo tin festividatnan, pero mañan meinta nos ta kuminsá den Katedral di Pietermaai ku un misa dunando honor na e libertadornan ku 202 aña pasá a bringa pa Venezuela por ta un pais independiente. Anto straño, awe kuater di yüli ta 40 aña pasá ku Caricom a wòrdu lantá na Trinidad, na Chaguarama, kaminda firma e Tratado di Chaguarama, Caricom, kaminda Caricom ta e organisashon kaminda islanan karibense a integrá 40 aña pasá bisando ku nan mester tin un unidat di forsa. Awe, na Trinidad i Tobago, Presidente Martelly di Haití a pasa e stul di presidensia di Caricom pa señora Prome Minister Kamla Persad-Besasar ku a selebrá awe 4 di yüli lantamentu di Caricom na Trinidad 40 aña pasá, na aña 73, i awe Caricom ta asumí komo presidente di Caricom Prome Minister di Trinidad i Tobago. Anto bo sa kiko ta lamentabel, George? Gobièrnu di Kòrsou ausente. No t'ei, paso aparentemente nos no ta kere den e integrashon karibense. Hefenan di estado di rònt region presente, Freundel Stuart di Barbados, esun di Guyana, presidente di Haití, prome minister di Trinidad, obviamente, tur Venezuela, tur Caricom Claro que nos no ta kere den presente. Nos bisiñanan, no ta pa ke pa nos cree. Ja. Prohibí pa lubidá, shonnan. Awe 4 di yüli 2013, danki pa permití nos drenta den boso kas i skucha e spòt. Skucha e spòt ku nos tin ta pasa kaminda ku nos ta konsientisando reforma elektoral, shonnan. Nos no por sigui wòrdu goberná, abo ta bai hasi uso di bo derecho di voto i despues polítikonan ta malusá e poder di abo pueblo. Skucha i nos ta saludá i terminá yamando bo danki pa permití nos drenta den boso kas, outo òf bosan seno di trabou. Felis anochi. George, bon nochi. Bon nochi. Danki pa invitashon.